memang kalau mau jadi penyanyi pun suatu hari nanti Indonesia pergi itu dengan menyanyi. Oh iya. Raden, nyanyi Raden. Ini lagi deh. Betul. Dengan nyanyi tidak untuk kayak suara kau boleh hidup. Yes. Saya sudah buktikan, andainya saya tidak ada kerja apa-apa, dengan itu saya kerja saya menjadi orang jadi para sudah. Jadi siapa-siapa yang ada suara best tuh pelihara lah suara. Iya. Itu udah makan Maggi kan. Supaya kau boleh apa? Boleh cari makan dengan suara kamu. Boleh hidup restoran. Satu kawin saya tuh lah kalau saya jaga. Ini bagi paling murah 500. Boleh sudah bagi hidup kan? Kadang kalau nasi bagus, kawan bagus dibagi satu kawin. Boleh sudah. Kalau begini ya, Ibu Junisa berpesan, kami inah ini kita suruh belajar setan dan setelah saya masuk bincang sama-sama. Hari itu saya minta skema tapi kepala Cibu udah bilang nanti saya masuk saya bincang dulu depan ya. Beliau begitu Pak. Jadi Berarti ini kenyataan kematian. kita ya perlu lah antara saya. Jadi jangan hilangkan ya. Bila dia masuk kamu mesti bawa nanti jenis samara lagi. Mana sudah itu panas-panas saya proses aja yang pas saja. Jadi untuk hari ini dan Makanan. makanan. Tidak, saya ambil tajuk bab 7 yang senang. Apa itu? Tidak terbuka dulu. Coba kita lihat bab 3. Ini akan diulang lagi lah bila guru kamu nanti sebelum bisa masuk. Jangan ulang, tapi sekurang-kurangnya hari ini kamu dapat sedikit bayangan. Belilah teman, dapat sedikit gambaran di hari-hari yang terakhir ini. Bab 7 tajuknya adalah bahan sensitif dalam industri. Jadi saya saya bagi tajuk satu tajuk update. Bermula daripada saya, tajuk saya ambil polimer sensitif. Lepas itu Emi akan sambung dengan tajuk penggunaan polimer sensitif. Nampak Emi 224. Datang di depan, cakap, tak perlu lah sekarang. Baca saya pun cukup lagi. Mau surat berapa Cibu? Surat 224 ini dan akan disambung oleh saudara Azlan di tajuk proses sensitif. Pembuatan sensitif. Yang ada rantai-rantai itu, Azlan? Oke, yang ada baca saya lah kalau tidak pandai kastara. Dan disambung lagi oleh Indonesia dengan tajuk barangan kombinasi getah. Yang ada tayar tuh Indonesia. Oh itu. Lepas itu akan disambung oleh apa namanya panjangnya? Saya untuk kegunaan kan. Ya, 229 perbandingan antara getah asli dan getah sensitif. Oh iya. Ya. Kemudian Lesna plastik sambung di buat tajuk plastik. Hari-hari kita makan plastik. Jadi kenapa makan plastik? Makan plastik kan guna plastik. Kemudian ada nih termoplastik. Boleh ada nih. Kemudian apa namanya nanti plastik. Saya bagi tajuk si plastik panjang ya sana nih. Plastik termoset. Lepas itu si Anita perbandingan termoplastik dengan termoset. Kemudian si Salbita berapa? Penggunaan plastik. Sambung oleh Erika pelupusan bahan plastik. Bahan plastik kita beli rebut jadi ada cara mau kasih lupusnya. Bakar pun dia kasih nipisan ozon. Jangan bakar. Yang ini si Rusia Mandasa.
Tidak mau atau? Boleh lah tidak. Tidak boleh disuruh. Beli rancang-rancang sudah itu sekarang. Pengurusan pelupusan. Sekarang paling pun 20.000 lah bilang. Sudah malu. Pengurusan pelupusan. Leroy. Sikap dan tanggung jawab semua yang disebut. Maksudnya kalau tidak paham 100% sekarang yang dapat gambaran. Berapa ribu perlu sekarang ano? Excel. Pelamin baru. Kalau tidak beli 20.000 jangan menguratnya. Baru pelamin berapa seharga dia aku beli? Nanti malu kaum lelaki. Yes, Pak. Bukan susah banget cari 20.000 Excel kau. Karena 5 bulan dapat. Oke, saya mulakan dengan tajuk polymer sensitif. Saya dulu lah ya. Sudah tuh saya tahu. Jadi kita mulakan sekarang. Oke. Pengenalan dia begini ya. Tahukah Anda apa itu polymer sensitif? Anda tahu? Tidak kan? Apakah kegunaan polymer sensitif dalam kehidupan harian kita? Oke. Polymer sensitif ialah polymer buatan manusia yang mempunyai sifat khusus yang menjadikannya sangat berguna dalam kehidupan seharian kita. Contohnya ialah plastik yang diperbuat daripada getah sensitif. Contoh barang yang diperbuat daripada getah sensitif ialah tayar kereta, sarung tangan, penebat gawai elektrik, dan botol bahan kimia. Manakala barangan yang diperbuat daripada plastik ialah pinggan, mangkuk, saluran kait, bekas makanan, kertas dapur, kartu kredit. Kredit itu apa? Pinjam dari duit, oke. Utang. Tidak bagus. Kalau sudah kerja jangan apply kartu. Oke. Contoh polimer sensitif ialah politena berketumpatan rendah, politena berketumpatan tinggi, polivinil, klorida, polipropilena, polistirin, poliester, nylon, Spospex, Teflon, dan Terilena. Cantik jadinya nama-nama. Jadi kita sudah dapat sedikit gambaran lah apa itu polymer sensitif. Dan betul lah, dia sangat berguna kepada manusia seharian. Macam Azani dia pakai jam daripada getah juga. Macam Zeroy dia pakai luar apa semua baju daripada getah juga. Macam si mereka dia pakai kasut daripada getah. Nah ini botol minuman daripada getah. Ada apa mau tanya tentang ini? Dapat sedikit gambaran apa itu polymer sensitif? Dapat, bagus. Berurusan dengan ini. Bacanya pun boleh lah. Kalau boleh sekarang terangkanlah sedikit-sedikit. Seperti tadi kita hari ini, yang penting dapat sedikit gambaran. Supaya bila Cigo Junesa masuk, ada sudah sedikit bayangan. Semak sudah baca nih? Iya. Ada cecak celah sudah semak sudah. Penggunaan polimer sintetik ia digunakan dalam berbagai aplikasi dan hampir semua bahan yang kita gunakan diperbuat daripada polimer sintetik. Kegunaan polimer sintetik telah menjadi begitu luas sejak diperkenalkan. Apa sebabnya? Ada di jadwal 7.1. Dia tunjuk kegunaan beberapa jenis polimer sintetik. Sintetik. Sin itu dosa. Sin mana ada dosa? Dosa Sin itu dia apa? Bukan yang itu. Sin. Jadi Dosa tetik. oke. Cuman balik kepada asal jadwal 7.1.
7.1 7.1. Yes. Polythena berketumpatan rendah. Monomerdia etena. Dia punya kegunaan pembalut makanan, bag plastik dan bekas makanan. Kalau mau tepal nasi pakainya kan? Iya. Itulah contoh ya. Oh, oke. Polythena berketumpatan tinggi, sama juga monomerdia etena. Penggunaan botol minuman, alat permainan, dan penebat wayar elektrik. Polyvinyl chlorida, monomedia vinyl chlorida. Kegunaan dia pipe air, baju hujan, kad kredit, rak cakra, dan kulit tiruan. Perspex, monomedia methyl metacrityl. Yes. Apa mau nama dia? Methyl metacrityl. Bukan kilat ya? Krilat. Rilat. Astaga, otak sudah. Ya. Step laut. Bangsat. Kegunaan dia tingkap kapal terbang, papan tanda trafik, barangan pengganti kaca seperti akuarium dan kantas kamera. Terus belas tuh polisena, monomedia stirena. Kegunaan dia bahan berbusa, alat permainan, dan bekas pembungkus. Ya, adakah penerangan sedikit ini? Nothing. Kamu ada soalan? Ya. Ya, ada. Oke, good. Oke, bagus. Seterusnya kita jemput Aslan dengan tajuk proses pembuatan polimer. Silakan Aslan. Semua ada buku kan, jadi boleh tengok lah. Proses pembuatan polimer sintetik. Polimer sintetik dihasilkan melalui proses pempolimeran. Ini tugas kecil yang dipanggil monomer akan bergabung untuk membentuk rantai polimer yang panjang. Terdapat dua jenis tindak balas, yaitu pempolimeran tambahan dan kondensasi. Pemeliharaan tambahan merupakan proses menggabungkan monomer tertentu untuk membentuk polimer tanpa asid sampingan. Monomernya ya, terdiri daripada monomer yang sama jenis. Cuma bersama E plus E plus E hasilnya akan jadi E. Tulisan Polimer yang paling bebas yaitu polyethylene terbentuk apabila polyethylene dipadatkan dengan kehadiran mangki di bawah tekanan melalui proses pempolimeran tambahan. Setiap molekul polimer terdiri daripada kira-kira 10.000 molekul. Monomer sintetik. Nanti yang macam bentuk-bentuk apa nih? Bentuk apa nih kamu nampak? Molekul-molekul. Untuk keterangan lanjut kan ada maksudnya ya, simbol-simbolnya, tapi nanti ini ditanya dengan
Ya kan? Teruskan di fase kedua. Pempolimeran kondensasi merupakan proses pempolimeran yang melibatkan tindak balas, kondensasi, dan penyingkiran satu molekul penting. Contohnya air atau metanol. Polimer ini mempunyai dua jenis monomer yang berbeda. Contohnya polimer kondensasi ialah polyester dan nilon. Oke, yang ini kan yang ada X campur Y campur X campur Y. Tanya dengan guru saya seterusnya. Ini sebenarnya kimia nih. Dan pengalaman saya kan kimia, fisik, biologi ini memang kimia memang susah. Masa sambung belajar di UNS dulu 2 kali saya gagal nih kimia, 3 kali baru lulus. Memang susah nih kimia. Tapi Cikgu Junisa boleh, memang dia punya bidang kimia. Dia boleh tuh, dia paham apa itu kimia. Kalau yang dulu kira mengira itu fisik, ada senang sedikit. Tapi sebenarnya ini lagi susah nih. Kalau kita hurai betul-betul. Oke, yang terakhir tuh getah. Getah betin merupakan jenis getah sintetik yang dihasilkan daripada pempolimeran polimer isobutanol dan isopropena di bawah suhu negatif 65 derajat Celcius dalam medium metal. Nah, tanya Cikgu Junisa apa maksud itu medium metal klorida? Ada maksud tuh, kan sembarang tertulis di sini. Oke lah, Islam bagus. Oke, siapa yang tajuk getah sintetik nih? Oke lah, kata lompat kah? Indonesia? Boleh saya jemput sekali lagi? Sebab terlompat pula. Ya, kau tolong saya sampaikan. Sebab dia saya terlompat bagi Jadi kita akan bincang juga nih pasal ini memang penting nih. Setakat yang kau mampu lah, yang lain saya sambung. Kalau rasanya macam mau pengsan, sini enggak? Boleh ditolong oleh boleh. Sama juga angkat kalau pengsan. Oke. Getah apa tuh? Getah sintetik. Berbagai getah sintetik telah dihasilkan di pasaran hasil daripada tindak balas pempolimeran. Getah sintetik ialah bahan yang dihasilkan secara buatan dan mempunyai sifat-sifat yang serupa dengan getah asli. Kebanyakan getah sintetik diperoleh melalui proses pempolimeran monomer tak. Hampir semua getah sintetik diperbuat daripada bahan pecahan petroleum seperti ethena, propena, dan butadena ya. Getah sintetik bersifat kalis minyak, kalis udara, dan kalis air. Getah sintetik tidak mudah dioksidakan, tahan haba dan lengkai terhadap tindakan bahan kimia seperti asid, alkali, minyak, dan pelarut organik, serta merupakan penebat elektrik yang baik. Sifat-sifat ini membolehkan getah sintetik digunakan secara meluas. Getah Buna N mempunyai sifat kalis air yang kalis minyak yang tinggi dan boleh tahan suhu dari negatif 40 derajat Celcius hingga 180 derajat Celcius. Oleh itu, getah NDR digunakan dalam industri otomotif untuk membuat hos minyak dan penebat elektrik. Selain itu, getah NDR juga digunakan untuk membuat bahagian alatan mesin basuh,
tapak kasut, bahan pelekat, dan bahagian badan kendaraan bermotor. Lebih daripada 40% pengeluaran getah sintetik ialah getah styrena butadiena (SBR). Getah SBR telah dibangunkan semasa Perang Dunia Kedua. Sampai putus. Apabila bekalan getah asli terputus, getah SBR boleh divulkankan dan lebih tahan terhadap agen pengoksidaan berbanding dengan getah asli. Getah SBR digunakan dalam pembuatan tayar kereta kerana bersifat tahan lelatan, kenyal, tahan haba, dan tahan gegaran atau hentaman. Getah butil tidak relap udara dan digunakan dalam kebanyakan aplikasi yang memerlukan getah kedap udara. Aplikasi terbesar getah butil ialah pembuatan tiup dalam tayar. Getah butil juga digunakan dalam pembuatan bahan pelekat, bahan kimia pertanian, sebatian, gentian optik, minyak pelicir, bahan tambah diesel, dan membuat gula-gula getah. Tahukah Anda mengapa sarung tangan diperbuat daripada getah sintetik? Tidak tahu kenapa. Apakah sifat istimewa yang terdapat pada sarung tangan tersebut? Jadwal 7.2 menunjukkan sifat-sifat dan kegunaan bagi beberapa jenis getah sintetik. Mau pingsan sudah? Belum. Putus sudah Mas, dia coba. Tidak putus. Ya. Yang penting jarak. Yang penting jarak 3 kaki lah kan. Jadi kita sebut nama Mbak. Tapi syukurlah di tempat kita ini semua sehat lah kan. Tapi langkah berjaga-jaga kan apakah juga nih. Oke, teruskan Indonesia. Kalau rasa masih mampu. Getah buna. Getah buna N ataupun NBR dengan sifat-sifat kalis minyak dan tahan haba. Kegunaan dia hos minyak dan bahan api serta penebat elektrik. Asik. Kedua, getah styrena butadiena SBR. Sifat-sifat dia tahan haba, kenyal, tahan terhadap agen pengoksidaan, dan boleh divulkankan. Kegunaan dia tayar kereta, tapak kasut. Tahan lama. Ya. Ketiga, getah butil. Sifat-sifat dia tidak relap udara dan tahan terhadap tindakan bahan kimia. Kegunaan dia tiup tayar, bahan pelekat, dan bekas bahan kimia. Keempat, neoprena. Sifat-sifat dia tahan haba, tidak mudah terbakar, tahan terhadap tindakan bahan kimia, minyak, dan air. Kegunaan dia pembalut dawai elektrik, salur getah bagi penunuh Bunsen. sarung tangan, dan pipe air. Kelima, yokol. Sifat-sifat dia tahan terhadap tindakan bahan kimia, perubahan cuaca, dan kepanasan cahaya matahari. Kegunaan dia pelapik tangki petrol dan salur getah petrol. Bagus tahnya sebab mampu menghabiskan cerita yang begini panjang dan tidak pengsan. Zani ya? Ya Zani. Termoplastik. Masa sejarah kemarin.
Kenapa kamu suruh dia makan rumput? Tajuk ke sana? Oke. Silakan. Termoplastik ialah plastik yang mudah menjadi lembut apabila dipanaskan karena tanggal suhunya yang rendah, tetapi akan menjadi keras apabila disuruh panas. Termoplastik bersifat fleksibel, mudah dibentuk dengan terhadap bahan kimia dan mudah terbakar. Bahan termoplastik ialah Polyvinyl klorida atau pipe PVC. Polikarbon, poliamida, polipropena, polisterina. Anda hafal juga tuh nama-nama tuh, ah? Ya. PVC digunakan secara meluas dalam pembuatan barangan, beranak murah, tahan lama, dan mudah diolah. PVC akan menjadi lebih lembut, bersinar, fleksibel, dan tahan lama dengan menambahkan bahan tambah plastik PVC. PVC sangat berguna karena bersifat kalis air dan tidak mudah terbakar. PVC juga digunakan untuk membuat bentangan, tas lilit, baju hujan, kulit jeruan, tirai mandi, dan pipe air. Polikarbonat bersifat bersinar, ciri-ciri antara highlight, lebih baik daripada berbagai kaca. Pengisiman, cermin mata, dan kaca. Cermin mata dan keselamatan ialah contoh larangan yang diperbuat terhadap polikarbonat. Politena. Politina dijelaskan berdasarkan kesempatannya. Politina berkandungan tinggi, digunakan untuk membuat motor, mengisi bahan kimia cair dan tinggi, jadi kuat dan tahan haba. Politina berkelembaban rendah, LDPE, bulat biasanya digunakan untuk plastik. Poliamida. Poliamida juga dikenal sebagai polylon yang digunakan dalam pembuatan pensil, otomotif, permainan tali, pakaian sukan, dan sarung kaki. Karena kekuatannya yang eksklusif dan lengai terhadap tindakan bahan kimia. Termoplastik baru melalui hasil Oke, bagus. Tapi pakai balik ya. Nah, sebelum duduk pakai. Sebab kita mesti utamakan itu jarak lah. Kan? Jadi seterusnya saya menjemput Eliezer Dudi. Oh, tajuk sedikit ya nih kan. Barengan kombinasi gata asli dengan sintetik. Tajuk perbandingan antara gata asli dengan gata sintetik. Gata biasanya dimulkankan dengan salvo untuk kuku buatannya. Penggunaan utama gata adalah untuk membuat tayar kendaraan. Tayar yang diperbuat daripada gata sintetik mempunyai kuasa cengkraman yang lebih kuat berbanding dengan gata asli. Ketahanan yang tinggi terhadap haba dan agen pengoksidan menyebabkan tayar gata sintetik tidak mudah retak dan pecah ketika cuaca panas. Gata sintetik juga lebih tahan pada tindakan bahan kimia.
Walaupun getah sintetik telah menunjukkan sifat-sifat yang unik dan berguna dalam penghasilan berbagai tanaman, tidak bermakna getah asli tidak mempunyai kegunaannya. Getah asli mempunyai kelebihan tersendiri. Sifat getah asli yang mempunyai kelebihan menyerap kegaran yang tinggi menyebabkan getah asli digunakan dalam pembuatan tayar berprestasi tinggi seperti tayar kapal terbang, getah lumba, bal dan lori. Selain itu, getah asli lebih mudah diregangkan daripada getah sintetik. Sifat ini memberikan kelebihan kepada barangan buatan getah asli. Sarung tangan yang diperbuat dari getah asli suka dikoyak. Walaupun terbuat dari getah sintetik, getah asli masih diperlukan untuk pasukan produk yang punya sifat khusus. Nah, isa nama kamu, tulung-tulung ada apa? Saya kasih nama aja. Eli saja masih. Eli. Siguro YouTube ko siya pagding lang sifat. Zero ba? Saya simpan kenangan. Jadi nanti Anda pas 10 tahun akan datang, type saya nama aku, udah beli nampak balik belakang. Bagus kan ini kenangan itu. Oke sudah. Oke. Description. Lesna. Lesna, si anu panggil dia apa? Les kan, nah kan? Oh, itu yang si anu panggil dia. Kalau lesnya sambil salah ya. Semuanya tadi sampai 2010. Ini semenjak siapa nih? Ya. Tidak boleh sama-sama umur, tidak ngaman. Banyak lah. Tajuk mana lesnya? Tajuk plastik. Plastik ialah sejenis polimer sintetik yang terdiri daripada unsur karbon dan unsur bukan logam seperti hidrogen, oksigen, mana nih Surat mana tuh? dan 131. Klorin dan klorin. Bahan plastik mempunyai sifat-sifat yang unik jika dibandingkan dengan bahan yang lain. Jadi, keupayaan manusia mencipta berbagai barang plastik yang mempunyai sifat-sifat yang berguna telah meningkatkan gaya hidup kita. Jadi, plastik boleh diklarifikasikan mengikut size fisikanya seperti kecepatan, kekuatan regangan, suhu peralihan, dan rentangannya terhadap bahan kimia. Bahan mentah untuk membuat kebanyakan plastik ialah petroleum dan gas asli. Oke, terdapat dua jenis plastik yaitu termoplastik dan plastik termoset. Yang itu barang-barangnya. Oke, bagus. Bagus lesna lancar. Oke. Anu, Dexter, pakai dulu. Oke, sekarang jarak sudah jauh, belilah bekas. Oke, jarak sudah jauh kan. Oke, tajuk apa? Plastik termoset sambungan dari azan. Oke. Plastik termoset bersifat keras, kuat, tidak mudah terbakar dan tidak mengkonduksikan listrik. Jenis plastik ini juga suka dilembutkan atau dilemburkan oleh haba. Hal ini demikian karena kewujudan struktur rangkai silang antara rantai polimanya. Rangkai silang ini menyebabkan plastik termoset membentuk struktur yang utuh dan tahan haba. Bakelit, melamina, dan pelekat epoksi merupakan contoh-contoh bahan plastik termoset. Bakelit digunakan dalam pembuatan rangka bagi radio dan telepon serta palang 3 pin dan switch elektrik karena tidak mengkonduksikan elektrik dan tahan haba.
Melamina merupakan sejenis plastik termoset dengan tahan basah. Oleh itu, melamina digunakan dalam pembuatan permukaan perabot, pelana gitar, jam, dan perkakas dapur seperti pinggan, mangkuk, dan sulur. Kegunaan lain bagi plastik termoset termasuklah membuat pelekat epoksi, bagian otomobil, dan pelekat bagi papan lapis. Oke. Nokta. Habis? Ya. Oke, lancar, bagus. Teruskan lagi oleh Anita. Gimana lagi? Berapa sekarang? Lagi, mesti habis. So kami ada masyarakat nih lepas. Kandungan antara termoplastik dan plastik termoset. Termoplastik dan plastik termoset menunjukkan ciri-ciri yang berbeda dari segi komposisi dan strukturnya. Kehadiran struktur rantai hilang di dalam plastik termoset ini berlangsung dilembutkan atau dileburkan oleh Ya, teruskan. Kalau termoplastik ada rantai polimer. Ini rantai-rantai yang macam cacing nih, kamu tanya dengan guru sains kamu nanti ya, boleh. Ada maksud tuh, bukan sembarang rantai. Ya, ada maksudnya tuh. Kalau dalam kimia ada maksudnya. Oke, teruskan. Ada lagi? Menunjukkan struktur molekul termoplastik tidak mempunyai rantai sedang antara polimer. Oleh itu molekul-molekul termoplastik mudah menggelombang antara satu dengan yang lain apabila dipanaskan. Sifat ini membolehkan termoplastik diadu semula secara berlapan. Oleh sebab molekul plastik termoset mempunyai rantai silang antara polimernya, maka jenis plastik ini hanya dapat diadu sekali saja. Hal ini demikian karena rantai silang menghalang rantai-rantai polimer daripada menggolong dengan yang lain apabila dipanaskan. Oke, bagus Anita. Roy. Coba saya pindah dulu. Potensi kegunaan plastik. Saya pindah. Plastik bersifat kuat, ringan, mudah dicuci, bersinar, lebih murah, mudah diaju dan mempunyai ketahanan terhadap tindakan bahan kimia. Para saintis biasanya hadir tindak pada struktur mudah jadi dalam sistem biologi dan mereka menggunakan hubungan tersebut untuk membangunkan yang merupakan dari segi struktur dan sifat polimer mudah jadi. Kajian dan penyelidikan terbaru adalah beberapa bidang polimer untuk menghasilkan algoritma baru yang tidak memberikan kesan negatif kepada manusia dan keseimbangan alam. Dalam bidang perubatan, polimer sensitif digunakan dalam penggantian bahagian badan yang rusak, penyakit atau hilang akibat kebalangan. Misalnya, bola dan soket sendi dirupa yang diperbuat daripada pelulihan bola dan plastik soket. Penggantian sendi itu dilakukan dengan memasang bola ke
buatkan dalam plastik yang berbentuk dawan. Dengan ini, penyakit lumpuh yang disebabkan penyakit artritis atau bergerak bergerak bebas dan lega daripada kesakitan. Pengidap penyakit jantung yang merupakan hijab jantung boleh dengan menggantikan hijab yang terbuat daripada putih. Plastik yang dapat diterima dalam badan telah digunakan untuk membuat benang jahitan lokat dan kapsul ban. Bagaimana plastik ini sangat berguna bagi berbagai aplikasi yang berkaitan dengan teknologi dan bioperubatan. Dalam bidang otomotif, bagian kereta pada tak dahulu diperbuat daripada logam, tapi kini telah digantikan dengan plastik. Pada masa kini, baja kecil atau kulit telah digunakan untuk membuat bambang kereta. Baja kecil yang ringan dan teguh ini dapat mengurangkan penggunaan petrol karena berat kendaraan telah dikurangkan. Contoh, bagian lain kereta yang diperbuatkan dari plastik ialah cermin sisi, lipat, steering, kontrol pintu, lengan pengerak, cermin depan, itu semua bagian dari kereta. Oke, bagus. Roy kan? Nah, Erika. Satu lagi. Ya, satu lagi. Pelupusan bahan plastik. Baca kuat Erika supaya tak bangun kawan-kawan yang lain. Pelupusan mantan. Oke, Erika. Aduh, panas tuh mata saya. Ya, cas ya. Plastik, pelupusan bahan plastik. Plastik bukan saja memberikan media kita untuk menikmati kehidupan modern, tetapi juga menimbulkan masalah pada alam sekitar. Salah satu masalah yang ditimbulkan adalah pelupusan plastik yang tidak sempurna, menggunakan plastik tidak terbiodegradatif. Betul. Oleh itu, plastik akan kekal dalam alam sekitar dalam satu jangka masa yang lama karena manusia tidak dapat menguraikan plastik. Apabila sampah plastik dibakar, masalah pencemaran udara yang serius akan timbul. Hal ini demikian karena pembakaran plastik akan membebaskan gas karbon dioksida dan gas-gas beracun seperti hidrogen kloida, karbon monoksida, amonia, dioksin, nitrogen, cyanida ke atmosfer. Gas karbon dioksida yang terbebas akan menimbulkan gasan rumah kaca. Suhu bumi akan meningkatkan akibat apa yang terbakar oleh karbon dioksida dalam atmosfer. Selain itu, gas karbon dioksida berlebihan yang terbebas ke atmosfer akan larut dalam air hujan dan menyebabkan berapinya hujan. Oke, terusan. Gas dioksin yang bebas bertoksin yang bersifat baik akan serta berlebihan penyakit ini dan penyakit. Suatu laporan telah dikeluarkan oleh Agensi Perlindungan Alam Sekitar US Environmental Protection pada September 1994 menunjukkan bahwa gasan dioksin dikatakan setara dengan gasan kloretana di dalam kurungan di detik.
Dioksin siramida dikumpulkan dalam badan manusia. Sebaliknya, dioksin mengambil masa antara 6 hingga 11 tahun untuk mengurangkan kekebalannya kepada separuh daripada kekuatan asalnya. Dioksin juga berupaya merusakkan sistem saraf, sistem pertahanan badan, dan memberikan kesan kepada sistem pernafasan. Oke, bagus. Roy, ayo Rosia dulu. Kita ambil jam 12 sudah kan? Apa kita ambil masa sekitar 5 menit tambahan. Yang terlibat dengan BKD kan? Itu boleh go. Teruskan ya Rosa. Terdapat berbagai cara yang boleh dilaksanakan untuk mengawal penggunaan sampah plastik seperti mengikat semula plastik, mengalahkan membuang dan menghasilkan sampah plastik. Contohnya, barang yang terbuat daripada material plastik boleh dilaburkan dan digunasi ulang. Penemuan terbaru telah menghasilkan bahan plastik yang boleh biodegradasikan, yaitu bioplastik. Contoh bioplastik yang terbuat daripada bahan berganti seperti kayu, ubi kentang, kue jagung. Saya bawa. Oke, bagus Roja. Yang terakhir Roy, kasih kuat-kuat saya suara Roy. Nah, boleh ikut pintu belakang yang bikin itu. Mereka bertanggung jawab dalam peliputan polimer sintetik. Terusan. Peliputan polimer sintetik perlu diberi perhatian oleh semua pihak untuk mengekalkan peredaran yang bersih dan sehat. Kiranya tindakan melepaskan polimer sintetik diamalkan dengan betul. Banyak kejadian yang tidak ini dapat dielakkan. Contohnya banjir kilat, pencemaran air, udara, dan tanah, serta masalah kesehatan seperti lelah, keracunan makanan, alahan, dan penyakit berjangkit. Ya, teruskan lagi. Cara langkah-langkah yang perlu ditambahkan ialah mengitar semula barang. Setelah bahan polimer sintetik tidak boleh digitar semula, tetapi boleh dikurangkan dengan menggunakan semula bahan polimer sintetik yang masih dalam keadaan baik untuk kegunaan lain. Contohnya, botol minuman plastik boleh digunakan untuk membuat barangan hiasan atau menyimpan air minuman. Amalan 4R itu reduce, reuse, recycle, and renew boleh mengurangkan sampah polimer sintetik yang berhasil. Habis Roy, alang-alang. Para peniaga banyak menggunakan bag plastik untuk mengisi barang yang dibeli oleh pelanggan. Kita disarankan agar membawa bag kita semula apabila membeli bela di pasaran yang bagi mengurangkan penggunaan bag plastik. Kita harus mengamalkan sikap bertanggung jawab dalam usaha memelihara dan memelihara alam sekitar daripada dicemari bahan polimer sintetik. Kita memainkan peranan penting untuk menjaga alam sekitar supaya senantiasa indah dan bersih agar penduduknya senantiasa sehat. Oke, bagus Roy.